Dan ingat sini teman-teman lebih gini aja. Mappekko bateta berusaha massempajang seraka leppemmi dan kita pun akan juga kembali menghadap Allah. Mati mana ki mati capakan apa? Tinggal lagi mati. Engka ma mappikkiri meku manennungeng tabe. Tettekki mati, lalessi mati. Iya. Makanya sekarang persoalannya apa? Benahi diri sebelum kembali menghadap Allah. Dalam memang ni salah ni kamu pilih. Tadi pagi itu jam 10 saya takziah di Lise. Siaga umurna to mate, lebih 100. 70 lagi tu sukkuru. Tapi iya mega onroi mattaksiah kepala enam milo yawa. Iya mega, Pak. Balalo tu iyaro 70. Aja mena 20 na, lebih-lebih 100 jarang. Yang banyak 60 ke bawah. Nasamanna jadi ring meni jemukku. Jadi melo ka podakki makkeda, tasarrengngi aleta. Tasarrengngi aleta makkukkuewe sebelumna nasarrengngi pakkampongnge. Pekkiasi sarre alewe, tabe. De toje tu na de rennu mattu isarei, tapi ko iya rennu tenrennu je tu. Makku masuk rumah sakit. Attamma tarennungngi wijatta massumbangengngi, namakurangi dalle'na wettunna alena. Oke. Iyarega makkeda engka moi matu wija-wija massumbangka, pekkuni kono tompoki kaddi. Jadi melo ka podakki, oke, tabbulu, tattuwo, engka masalah, abbareang memenni. Dalam ini tawata, saya selalu cerita itu orang Belawa cerita begini. Iyaro naseng Ustaz Sipune masigi e, wettunna naseng naseddi-seddi ana makkeda melo na je mate. Nasuro sipulunni anakna. Ya sipulunni nak, apa, mena naseng macawe na naseng ini mabela ni pulai. Macawe ni melo mujui. Makkeda anakna jadi miki pale maga, Pak, jadi naseng meni bagi-bagi manae na, kelarengi Puang Allah Ta'ala, mi nak bagi, gak memenni. Jadi turani anakna, kali idi male galungnge. Urui, engki suratna. Idi male dare'e, engki suratna. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, ya Ar-Rahman, ya Ar-Rahim, ampunilah segala dosa dan semua kesalahan. Bukalah pintu hatinya, berikanlah hidayah-Mu. Jadikanlah hamba-Mu yang istiqomah dalam agama-Mu, dan berikanlah dia keselamatan, kebahagiaan, kebaikan di dunia dan akhirat, serta rezeki yang halal banyak dan berkah, rumah tangga yang sakinah, mawadah tan warahmah kepada seluruh pengunjung dan penonton yang berlangganan dengan Ceramah Bugis Viral Channel dengan menekan tombol subscribe di bagian bawah layar video. Amin ya Allah. Warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina bi ni'matil imani wal islam. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anam, Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Sadaqallahul azim. Sininna ata mateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, pammase marajana Puang Allah Ta'ala, engka mani mukki sipada nawarenga adisingeng, awatangeng, natopada engkasi nappitutureng manengngi Puang Allah Ta'ala siruntu-runtu ri onrong mabbarakkae dalam rangka peringatan Isra wal Mi'raj. Mammagi-magi nia' madecetta papole seddi gau madeceng iyewe, nawalai Puang Allah Ta'ala nasibawai appalang malliccu-liccu, saba'ni nato salama lino, lebbi-lebbi ri ahera, insyaallah. Salawat nennia passalama masse ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Magi-magi nassabari salawatta napanonnoi Puang Allah Ta'ala pammasena ri kampotta iyewe, insyaallah. Sininna tomatoa malebbiki hadere nennia puang malebbiki hadere. Hampir setiap tahun kita melaksanakan peringatan Isra wal Mi'raj. Kira-kira engka ri pallawangetta de' nanisseng rekeng makkeda kasiaga na iya mammiraja sipongekku tuo. Iyako irapi siuleng miraja pada-pada itu sukkurusi, sehingga mega ladde'ni rupanna pura yengkalinga. Mappammula iyaro perjalananna Nabitta, meloi pa Isra, melo mammiraja, lettu lesu memeng pole ammirajakeng. Na iyaro peristiwa Isra wal Mi'raj, kalau mau dikaji, sining tomatoa malebbiki hadir, luar biasa hikmah di balik peristiwa ini. Jadi, iya wenniwe to melo mabbicara hikmah. Ale malebbina Nabitta sebelum diberangkatkan Isra wal Mi'raj, itu diadakan pembedahan dada. Ya, iwella iyarona. Ada yang mengatakan pembedahan dada itu terjadi sebanyak tiga kali. Pertama, pembedahan dada itu diawali di umur 4 tahun, kurang lebih, beccu mupi Nabitta. Masih dalam pengasuhan alena Halimatus Sa'diyah. Apa itu Nabitta? Wettunna jaji, sining tomatoa malebbiki hadere, iyaro ambo'na nenena Nabitta masussaya, alena Abdul Muttalib, nasarakkangngi iyaro appona lokko alena Halimatus Sa'diyah. Apa iyaro Nabitta de' nullei emma'na pasusui, nasaba iyakko nagendongngi Nabitta terrisi. Magi naterri ro benena Nabitta ko nagendongngi, maksudnya emma'na Nabitta ro, ko nagendongngi ro Nabitta naterri, saba tappa ningerrasi kasi lakkainna makkeda, "We, anakku jaji de' tongeng gaga ambo'na." Ka iyaro Nabitta nappai duampulengngi tampunna namate bapakna, namate ambo'na, yaseng Abdullah. Jadi dia lahir dalam keadaan yatim. Nah, sehingga iyaro nangnge Nabitta iyako iriwa siko emma'na kasi lo pasusui, terrisi nasaba ningerrasi lakkainna makkeda, "We, anakku, de' tongeng gaga ambo'na." Pada akhirnya diserahkanlah kepada Suwaibah, seorang budak, sining tomatoa malebbiki hadere, tidak lama kemudian diserahkan kepada Halimatus Sa'diyah. Akkoni Halimatus Sa'diyah kurang lebih 5 taung monro koro. Jadi umur 4 tahun, ale malebbi Nabitta diadakan pembedahan dada. Aga katanya ro ni pacci ro na sining tomatoa malebbiki hadere, ada bintik hitam dibuka itu di hatinya, engka koro yallai. Aga iyaro bintik hitangnge, nakkitaurengngi ko iyaro nonroe maccikke setang natama pengaruhna setangnge ri lalenna atinna Nabitta. Makanya dibuka. Surekkommeng iyaro Nabitta ro de nakennai pengaruh asyaitan. Supaya terjaga kesucian. dikatakan nabi yang maksum, nabi yang terjaga. Nah, terus yang kedua, wettunna melo yutus mancaji surona Puang Allah Ta'ala. Ya. Kenapa lagi sini to bikin paccingi si atinna ro? Barekkuammengngi kuat menghadapi penerimaan wahyu di umur kurang lebih 40 tahun. Terus yang ketiga, pembedahan dada dilakukan wettunna namelo ipammi'raja. Nah, pertanyaannya kemudian, macarepa gi ro atinna Nabitta naipaccingi? Alasannya tidak. Iya kono mapaccing, naipaccingi, mancaji tetap mapaccinna. Ini menjadi hikmah buat kita semua, makkeda iyaro ko to melo siolo Puang Allah Ta'ala, sikanja'na ipaccingi ati. Iya ko mapaccing atinna to siolo Puang Allah Ta'ala, pa insya Allah makanja nia'e. Apa iyatu, oh, ini gambaranna as-salatu mi'rajul mu'minin. Ya, iyatu ini sebenarnya mirajetta sempajangnge. Ya, mirajanna to mateppe'e okko sempajangnge. Makanya sebelumna iyaro to Isra atau ipammirajaki, to melo massempajang, pertama yang ditekankan di sini adalah tepekanjaki niatta, paccingi atitta. Iya ko mapaccingi atinna makanja nia makkasiliang, Puang Allah Ta'ala murusu ibadata lettu selesai. Itulah pentingnya niat. Yakkungka tau massempajang na makanja mua niatna na karena Puang Allah Ta'ala, Puangnge murusu isi ibadah sempajatta lettu selesai. Makkotoro ko tu mappuasa, makkotoro yakko tu mahajji, seluruh ibadah ipakanjaki niatta, insya Allah natulungi Puang Allah Ta'ala. Nah, ini yang penting. Makanya sini tu bikin, jadi yang membedakan ibadah itu dengan bukan ibadah adalah persoalan niat. Pada muiko tu massempajang na de' tu mannia, pada mitu ko olahragaki. Pada cemmewe, tellu cemme. Cemme ele karaweng. Iya, iya cemme ele karaweng ewe, loki cemme de' na cemme idi mato makabbu. Apa makkuero? Engka tu yaseng sunna di cemme. Bettuanna iya ko cemmeki, ipagau cemme, melo majjuma tu cemme jolo. Nah, makkiappalangi cemme. Nasaba isunnaki cemme. Isunnaki cemme lo malleppe. Bettuanna makkiappalangi ro cemme ta. Engka to cemme, de na cocok de ipagau. Yaseng mandi wajib, ko puraki mammusu. Iyana, okkoniro monro bedana ro, anniatta ro, nigi-nigi tau de nanniat cemme, sementara dia mandi wajib, maka dianggap mandinya tidak sah mandi wajibnya. Aseng tau cemme junnu. Oke ro. Nah, ternyata iya persoalan yang nggak biasa mi, mega mopa kasi usi selletta de bisa cemme junnu. Engka tau biasa makkutana, "Saya cemme Ustaz, apa penting semua sampo na?" Malah justru ada ulama mengatakan tak boleh diganggu air yang akan dimandi untuk mandi junub. Pakai sabun pun tak boleh. Iya. Nasaba iya cemmewe, biar benti pakai maccing, bukan mandi biasa, ini mandi wajib. Iya, hati-hati ki. Nah, makanya itu cemme junue masih salah cemme biasa itu menurut niatna. Nawaitul ghusla li raf'il hadatsil akbari. Nah, ini itu kutu majenne. Nawaitul wudu'a. Pakkatta majenne. Ya. Li raf'il hadasi, untuk pertarakka haddese'ku. Asgari, hadas kecil. Ya, kutu majenne. Tapi kutu cemme, li raf'il hadasil akbari. Saba iye junubekki. Ya, banyak sebabnya orang menjadi junub. Ini penting. Mega to maderri de perhatikan ya. Mala yakko engka tau junukeng nalele jokka-jokka ko tu pallawangnge lo pasae lo kega, sininna iyatu tanae nalejjai mattanro-tanro maneng yolona Puang Allah Ta'ala. Ini penting sih. Makanya Makanya itu kajianna sikola agamae, mappammula yaseng sanawiyah kelas siddi, engka pelajaran yaseng at-taharah. Jero-jero ya guru. Kelas siddi ki fikih, pelajaran bab 1, taharah. Nah, cara apa sih itu? Cara mandi wajib, cara berwudu, ini penting. Ya. Seterusnya sininna tomatoa malebbi'e hadirin. Jadi, perluna iyaro yasengnge ipakajaki akkatta melo siruntu Puang Allah Ta'ala. Na iya ko engka tau makkasiwiang tuli na makanja munianna ri Puang Allah Ta'ala, insya Allah salah satu yang menentukan diterimanya ibadahnya orang itu bergantung innamal a'malu binniyat. Seterusnya, pura nangero ibadah dadana ale malebbina Nabitta, barulah diisi dengan iman. Ini sebelum berangkat. Kenapa diisi iman? De'gaga pakkasiwiang yulle pagau narekko tania teppu. Tabe. Massempajang, mappuasa, ina de'gaga teppe'ta marejjing. Mala iya ko engka tau de' namateppe, sining tomatoa engka hadere, melo mancaji bali mi. Nateppa maneng mi juppa jokka ki lo masigie, teppa mi paloki melo marengkalinga, teppa e natolo masigi mabbere jama. Yakkatte moto tengnga benni siwada-wada Puang Allah Ta'ala itu karena iman. Yang penting teppa. Nah, itu teppa e tabe. Ijagai topa tu, Pak, maromo massuntama. Nassabari teppa e yulle pasisala anu majae sibawa madecengnge. Yulle mpelai, sisala kamata iye. De'gaga pakkasiwiang, insya Allah marejjing ipagau narekko engka teppe'na Nabitta. Makanya iman ini perlu selalu dijaga. Bagaimana cara menjaganya? Termasuk mau marengkalinga pada-pada ya. Momen yang luar biasa, peringatan Isra Mi'raj, tambai ri paddissenna bolo-bolo i teppe'e. Biasa urang makkeda, iya nengka teppe'ta tu de' tabolo-bolo, de' tamarengkalinga, pada-pada bunga-bunga itu, engka nengka na makkelle. Iya nakkelle na mate apa? Magi itu sappo desa lengka kita singi lo masingi e, nasake de' mengkurang, jama-jamang itu apa kuaki. Asa ilang kita buat. Nah, itu pasisalai tauwe. Tania tu amegangenna waramparanna tauwe narajing lo masigi e, tania. Tania acawekenna bolana tauwe lo masigi, na maromo lo masigi, tania. Tapi aga pale? Teppe. Nah, itu. Nah, siapakah yang memberikan iman ini? Allah. Tania rupa tau malengngi teppe, tania ustaz e, tania panrita e, Puang Allah Ta'ala. Makanya iya ko engka tau iya teppe itu bagian daripada manusia pilihan. Siapa yang memberikan? Allah. Nah, seterusnya, iya ko melo engka makanja i teppe'ta sining tomatoa engka, engka ero teppe'e sebelum terjadi perjalanan. Ini adalah usaha. Perjalanan Nabi dari Masjidil Haram ke Masjid Aqsa, terus naik ke atas juga masjid, turun juga sampai ke masjid. Dari masjid ke masjid. Artinya apa? Dalam beraktivitas, aja lalo tallupai masigi. Iyako pura sijama jamang-jamang lino, tinggal si masigi. Aga lo masigi? Nomoro siddi tolo makkasiwiang. Yang kedua, urusu'i masigi. Saya dengarkan tadi ini. Luar biasa. Alena panitia termasuk jamaah di sini, luar biasa. Sagani masigi lo. Ha? Cinampa biji najaji. Ya. Nah, biasa engka mato maderri lo makkutana-kutana ko pesantren taro. Ya, pada-padaki membina pesantren, aga je tagoreng-goreng ustaz pesantren, wih, cinampa seddi tappa. Wih, jadi si. Kada tadi to je namega ipake ciddi mua. Makkeda aga ada. Pakanjaki niatta murusu agamana Puang Allah Ta'ala. Iyana makanja monia murusu Tabe, berusaha dalam hidup ini mencari rezeki seluruh aktivitas. Iya narekko tania teppe marommo pasigaru-garu jama-jama sappa-sappa dalle. Inilah pentingnya iman dalam beraktivitas. Jadi benerri engka tau tu kede la magi je, jami tu jama-jamangnge na. Na dia sicocoki agamata itu nasai. Makko maneng ditemui di. Masuklah di makko. Magi nasaba de gaga pole jadi makkede, makko mati tau. De na bali seribu mata makkede we, cukup mata. Tapi coba kalian di mana ki hadir? Di sese itu mateppe. Iya, ko engka napogau tau nasisala agamata, mappikkiri tu, ah, ini kasi engka napogau iya makko. Ini mana namitai, padahal tadi ini pagaui. Apalagi kalau dalam lingkup keluarga. Na iya makko ke atuongeng lino, Pak, mabela te pole teppe ada muali, upada memang ni. Iya, ina tena tappa mau kena sama, iyaro lino makkukkue semakin tua semakin cantik. Dunia sekarang ini semakin tua semakin menarik hati. Gitu, Bapak. Tidak sedikit orang larut dengan dunia. Lino matteru, moto lino, esso tangasso lino, to asara, latu tangabenni, lino matteru. Kenapa? Mengejar dunia begitu tarikannya luar biasa. Tapi ini di sisi itu mateppe. Ipagau mate linota, de na yulle mallupai sempajatta. Ipagau mate linota, isseng pasisala, oh, de na cucu mate. Namo pekko egana isaro, tapi issengi makkeda sijoka mata, engka teppe'ta, oh, de kesa, de. Apa tu de teppe'e? Ini penting. Nah, seterusnya, jadi yakko beraktivitas di mobil hadir, ingerrangi dari masjid ke masjid. Kalau sara masjid e, iyanatu yakko tollo masjid e ini sebenarnya barakka ilmu tu. Nomor siddi ko tollo masjid e ibadah, tollo makkasiwiang. Yang kedua ko tollo masjid e tollo maringkalinga. Na iyaro ko tollo maringkalinga itu penting. Nabaca nangi pengaji, "Utlu ma uhiya." Agguriwi naseng ero, tuntu iyaro yasengnge aggura, baca ero kitta ero. Aqimis shalah, nappa massempajang. Bettuanna, de ulle cocoki pakkasiwiangnge narekko de gaga paddisseng. Nah, itu kan yang tollo maringkalinga. Yakko engka tau tuli nala sara masigi e, lao maringkalinga, langsung towi bangunanna, pekko carana najaji masigi, insyaallah. Saya ingin meyakinkan bahwa sisala ji tu ko masigi sibawa ko bola, sisala. Iya ko bola manessai salai. Tette tasalai. Engka lalo kasi tau, de nakenna siminggu nonroi bolana, Pak, namate. Apa pole bali bolana, bici nasai masala-sala bette bola aku ini. Jadi, pikkuni pale salo makkutana-kutana. Londo si lo makkutana, kena di kejelo bola ini, nappi siminggu yang namate ibu kasi. Makkeda toni tionri makkutana sai masalah tettong ija dirinna. Makkeda punna bola taddampengi ka, Pak, bola batu. Tania bola aju. Makkeda sanro e, olo dende humbaui. Makkeda waseng matokki na sajja, jadi dia tu de ko makkoiro baui bola batu ka, bola aju ka. Nah. Ya, banyak kasus terjadi seperti itu. Tania ko makkeda cerita tania, engka lo mulai ada. Iya mata sia, esso matena, besoknya engka nurena nasuro lo bola, nasuro. Nasuro ka jia mulai ustaz makkutana-kutana, magi nasuro. Iya ro mulai kasi tuli nonroi malasa, ina tu mate naseng ke geni. Ka magi pole naseng. Engka ji geri pettang na masalah pasang. Makkeda ka iya muji mata sia di wenni ku ite pettanna de to gaga tappa satitti malebba maneng mua. Udangi rong ka kasi nautu sebenarnya kalau makkutana jalo ustaz e. Makkeda ka iya ku iya seddi makanya maneng mua pettanna apa malebba maneng mua. Coba na tappa satitti masalah. Kanja malammu. Nasabbi ko yaja kan, ko yaja terpikiri, apa aga na lo guru ko tette mulai. Aja na tasalangi mulai. Takkaburuki ni kira aja musalangi mulai. Iyaro musalarang mulai, Pak, melo mani mati, mupajaji mulai. Magi tenna metta na mujama na kumuru. Barang metta tu muru. Memang mati. Jadi terbiasa saja sekalian. Jadi walingi wajai berpikir sini terus berpikir. Jadi intinya makko iya ko bola tertasalai. Iya tosi yakko masigi, penai malampe umurue, pena macawe tosi lawiro. Bolata napassadiangi Puang Allah Ta'ala. Gitu, kan begitu. Iya ko engka umuruna 80 taung, bettuanna cawe-cawe itu. Aja kamma maloppo bolata ko lino, de'gaga bolata matu 1000. Rugi loppo gitu. Apa iya de'na pajokko iya na ko 80 taung, ya, macawe itu mappautana ni. Bettuanna tabe, minggu ku apa taung ni. Iya ko engka tau mabbangung bola, mabbangung masigi, nalatoi sara bolana ko lino, nalatoi sara bola 1000 lino Puang Allah Ta'ala. Makkeda, iya wettue semakin berjalan waktu, semakin dekat ditinggalkan rumah, semakin dekat akan didatangi rumah yang Allah siapkan. Man bana lillahi masjidan, banallahu lahu baitan fil jannah. Nabitta makkeda, nigi-nigi malai sara bangungi bolana Puang Allah Ta'ala, na karena Puang Allah Ta'ala, insya Allah dibangunkan rumah nanti di surga. Yang kedua, iyatu bola ibangung, Pak, namusi aga ongkosokna, tette isarai, igerangi, mu mammiliar. Mu mammiliar, pekko carana ro bangun bolata sampai kamu seperti surga. Tapi yakin dan percaya, musti tasalai. Mu mammiliar. Tapi bolata insya Allah, yonroi matu manennungeng. De'na gaga yaseng cappa'na makkeda siwa muna de'. Iyaro bola napassadiangi Puang Allah Ta'ala seluruh pammasena, iya ko mateppe mukki, insya Allah manennungeng yonroi matu, de'ni sala-salai. Jadi engka tau matti makkeda, "We, Puang, magi ji na de'gaga bolaku kasiya, na mega bolaku ko lino tattale-tale. Engka ko Makassar, engka to ko Pangkep, engka to ko Maros, engka to ko Sidrap. Magi na mega ladde bolata, nasengka mega to beneku." Jadi, naseng magi de'gaga bolaku bangun ko lino, ko sini mo de'gaga, na de'na engka turusi bolana Puang Allah Ta'ala. De'na numalai sara bolaku ko lino, jadi de'gaga bolaku makkukue. Nauzubillah min zalik. Celaka yang luar biasa. Orang membangun rumah sekian, engka metto tau, Pak, woi, mega bolana ko lino. Engka tu pura waccarita aja tu pura. Iya, siapa tau ni napodang ero, makkeda lebbi 40 bola, Ustaz, bolata napodang. Lebbi 40 bolata, Ustaz, yang passewang. Lebbi 40 napassewang, itu berapa tahun yang lalu? Pokoknya ini kayak baru aja sih. Maka silakan pergi kampung atau bisa dimonti. Nappa disukkuruki, Bu, nengka mupa tau melo malai sara murusu'i agamana Puang, mabbangung masigi napodakki. Jadi ini mani. Jadi ingat masjid. Di samping membangun masjid, ramaikan masjid dengan sholat berjamaah. Iya ko engka tau pabbere jama, insya Allah pura makkui ku melo nacappuri jama. Amatiang. Kalima sasi mati pae. Masigi bola, masigi bola, apalagi ko cocok Indonesia, usahakan tu masjid rumah, masjid rumah. Kalima sasi mati pura makkui ku tania, ku tania madecengi mati. Magi melo mabbere jama, ore mabbere jama, oki masigi, melo ki massempajang, pura ki massempajang. Makko tu mabbere jama, insya Allah akan husnul khatimah. Jadi termasuk hikmah ini, Nabitta dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Terus naik lagi sampai mendapati Baitul Ma'mur, masjidna malaikatna Allah Ta'ala. Begitu selesai menerima perintah salat, turun lagi kembali ke Masjidil Haram. Haram di Mekah. Tapi masjid itu pasti. Setelah dari masjid ke masjid, Bapak sekalian, jadi hikmah yang pertama tadi dengan pekerjaan niatta, insya Allah berkutu teppe'ta. Dan karena itu berusaha, iya kutu berusaha, ingerrangi dari masjid ke masjid. Weddingngi isisi iyaro nasaba tullo masjid maringkalinga. Weddingngi isisi ro makkeda, "Oh, de' nasicocoki agamata iye. Oh, iye mi cocok e." Cedde'mi barakka'na apalagi senna iye, nange sarona tapi nasaba teppa seddi, namo cedde'mi ko mabbarakka mui. Engka makaega, tapi de' nasicocoki paddisengetta, agamata sibawa teppe'ta kede de'. Namo mega kasi iya ko de' nasicocoki agamata tabe. Ayo nalo. Engka mato tau tabe, napasiluta-luta maneng, degaga yaseng kasa. Malah engka tau nattungka metto naisseng, elo jasi paka kujitu. Majokka poi, yang penting untung. Makanya bersyukurlah kita ini. Nalengngi petunjuk Puang Allah Ta'ala. Seterusnya yang hadir. Di samping yang itu majjama tunu masigi, terus Nabi dari Masjid ke Masjid Aqsa ila Sidratil Muntaha. Artinya apa? Iya kutu pura na makkalama, tu pura berusaha, tawakkal ala Allah. Serahkan Puang Allah Ta'ala. Fa idza azamta fatawakkal ala Allah. Bagaimana tawakal berserah diri ini? Ah, ini sempajang ini. Makanya itu kutu massempajang, pura kita kabbere, engka yaseng doa iftitah, "Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Sempajakku Puangnge, ibadahku Puangnge, pengorbananku Puangnge, amatiakku Puangnge, atuo-tuongekku Puangnge, lillahi rabbil alamin. Usaraka manuri. Ini tawakal. Makanya orang yang sholatnya terjaga, makanja sempajanna, najagai sempajanna, naturusi sempajanna, mupi ko rejjinna sussae, russae. Kennengngi ujian, insya Allah tidak banyak pusing dalam hidupnya karena selalu serahkan dirinya kepada Allah. Silakan ya, Pak. Saya teringat engka seddi tau yang hadir nakenna musibah anakna. Silalo-lalona je irita anakna naseng ustaz. Jokka nantara pammotoro lokko jama-jamanna ki rumah sakit. Magi tappa kecelakaan wi, mate. Termasuk saudara saya, engka ro dekku mappagguru ku TK. Tette 7 ele, alena mu buarangi teng to manre-manre sibawa jamaah. Tette 10 ki lalenna pekaranganna sikolae. Magi nengka guru mammotoro uttama, engka anana nagandeng riolo, iyaro anak biccu e magi wettunna melo no, naputai gas na motoroe. Luttu motoroe, nappa sileppu silessurengngi. Pada iya 1 jam kemudian de kasi nengka namaega nalisu ri pammasena Puang. Apa yang terjadi, Bapak sekalian? Mega curita. Engka nasalangi rupa motoroe makkeda aja. Pura natoro Puang Allah Ta'ala iye. Aja nagata sassala. Degaga sala kue. Namun luttu motoroe ko dega silessurengngi. Taroni naleppo ko deto namarigaga. Kan begitu, Pak. Jadi, upama ko maneng iyaro sininna to mabbicara, termasuk to matoae. Wettunna kejadian ini pura to matoae. Magi nalettu rumah sakit 1 jam kemudian mate. Engka kasi makkeda pakanjaki mate tappodangi to matoae. Indoe. Toropi kasi. Tappa makkeda indoe, makkotosi na pabberena Puang, angka beto beto paggarisi. Selesai persoalan. Iyana tu maccamu mappalisi, insya Allah barakka'na sempajang itu kutu rimakanja itu ripalisi Puang Allah Ta'ala. Makanya orang yang bagus sholatnya, Pak, insya Allah tidak banyak pusing dalam hidupnya. Iya. Tania itu barang-barang yang patennang, tapi tania itu jabatan yang patennang, mega tau mega barang-barang, Pak, de' natennang. Ini makkeda we kanja, Pak, nyameng, Pak. Wih, nyameng bayar, Pak, baru boto. Engka tarala. pikir-pikir. Tuli engka iyaro makkeda, pura nagaro Puang Allah Ta'ala, selesai. Saya kurang lebih 1 bulan yang lalu diundang ceramah di Sangatta, Kalimantan. Di Makassar ke Samarinda, naik pesawat besar. Samarinda lagi, lao Sangatta, wih, kappala juru-juru lah. Atu mabiccu e. Nappa ku iya maola kappala juru-juru e. Aruani panumpanna. Tapi iya siro dipateddengi nyawa kenapa? Insya Allah. Baca ro paddoanna menre pesawat e, baca Ayatul Kursi. Iya ko kedo si pesawat e, de, iya to mate kae. Palisu di bawah. Kuturi pikkiri kan, mama, mama, ini masih sakit. Tiba hari Sabtu sore di Sangatta, ceramah malam Ahad takziah, 11.30 tinggalkan lagi Sangatta, bergeser ke Samarinda. Antara oto 6 janna. Karena harus tiba di bandara 4.30 subuh hari Ahad. 6.30 terbang, bergeser Makassar, Makassar harus tiba di Barru, ada kegiatan di Barru hari Ahad. Tapi pammasena Puang Allah Ta'ala, tuli engka kade-kade, pura mana tu dukung. Iya tu pateddengi keyakinan, itu kayak sambil doang. Ada? Itu kejadian itu. Apa ko makkeda di sini tu mappasawai bagi mate de? Kejadian salah satu pesawat, satu-satunya penumpang diselamatkan oleh Allah. Nih. Taddenni pesawat e, engka seddi penumpang diselamatkan Puang Allah Ta'ala. Sampai-sampai penumpang yolli diwawancaraiwi. Aga tabaca-baca, Pak, naseng. Itu diwawancara di acara Kick Andy. Ada acara di TV, Kick Andy. Itani makkeda, aga tapake-pake, Pak, sampai Anda ini bisa selamat dari maut besar? Apa jawabannya? Saya katanya tidak pernah tinggalkan Ayatul Kursi. Mau tinggalkan rumah Ayatul Kursi, mau naik kendaraan Ayatul Kursi. Kamu makanya itulah yang menyebabkan Anda diselamatkan oleh Allah. Jadi keyakinan. Iya. Nah, jadi saya yakin insya Allah berkah sumpajang. Ya, kita ini akan semua kembali kepada Allah. Jadi ya, ko engka tu beraktivitas na macam mappalisu, pabbalu na macam mappalisu, cedde tala pagalli, mega tala pagalli, de tapusing. Silakan coba. Ina purna bilang, alhamdulillah. Siku pintu melalui kursi. Itu. Tapi iya purna bilang sih, mana apa na cedde? Ai, matengngeng-tengngeng si apa tu kuinung ka bapakna nae. Na cedde lagi, apa ni makan memang kata cedde bilang apa ni? Apa matengngeng muka tu? Makkeda-keda, milimu bukan sa, de utampai. Kuya langsung tampai, Bu. Ini kita cedde sama magi nallupai Puang Allah Ta'ala. Ini penting, makanya Bapak Ibu, itulah pentingnya juga doa. Ina sempajangi, aga karena Pak doa itu sempajangi itu hampir semua bacaan dalam salat itu nilainya doa. Dan ingat sini teman-teman lebih gini aja. Mappekko bateta berusaha massempajang serahkan Puang dan kita pun akan juga kembali menghadap Allah. Mati mana ki mati, capakan apa? Tiga rame mati. Engka mappikiri metu manennungeng tabe. Tettekki mate, lalessi mate. Iya. Makanya sekarang persoalannya apa? Benahi diri sebelum kembali menghadap Allah. Tala memang ni sara le kamu kewe. Tadi pagi itu jam 10 saya takziah di Lise. Siaga umurna to mate, lebih 100. 70 lagi tu sukkuru. Tapi iya mega onroi mattasia kepala enneng mi lo yawa. Iya mega, Pak. Balalo tu iyaro 70. Aja mena 20-na, lebih-lebih 100 jarang. Yang banyak 60 ke bawah. Nasamanna ji iring meni jemmu. Jadi melo ka pulaki makkeda, tasarrengi aleta. Tasarrengi aleta makkukkuewe sebelumna nasarrengi pakkampongnge. Pekki yaseng sarre alewe, tabe. De toje tu na de rennu matto isalai, tapi ko iya rennu tenrennu aja tu. Makku massu macawe. Akkammata rennungngi wijatta massumbangengngi, namakurangi dalle'na wettunna alena. Oke. Iyarega makkeda engka moi matu wija-wija massumbangka, pekkoni kono tompoki kaddi. Jadi melo kapodaki, oke, tabbulu, tattubo, engka masalah, abbareang memenni. Kalau ini kawan, saya selalu cerita itu orang Belawa cerita begini. Iya naseng Ustaz Sipune masigi e, wettunna naseng seddi-seddi ada makkeda melo na de mate. Nasuro sipulung ni anakna. Ya, sipulung ni nak, apa, mena naseng macawe na naseng ini mabela ni pulai. Macawe ni melo mujui. Makkeda anakna jadi miki pale maga, Pak Haji, naseng meni bagi-bagi manae na, akkeda rengi Puang Allah Taala, mi nak bagi, gak memenni. Jadi turani anakna, keda idi male galungnge, kurui, engki suratna. Idi male dare'e, engki suratna. Idi male bolae, engki suratna. Tapi engka mette ciddi, punne bage, engka mette ciddi. Apa menjadi tongeng toje tu engka wita ciddi pada ceba. Magi cebae? Manguang. Wih, di kan itu punya ini, pakai-pakai, mereka pun ketipak bini. Siapa ni cappu tu? Coba. Jadi makkeda nangi sidi aga melo takkutananna. Makkeda magi de tabage galungnge lebbi sidi itu. Makkeda bapakna, de ubage ro nak tawaku iyaro. Makkeda anakna, he, meloki to maggalung ro matoangi. Makkeda si bapakna, de jumi maggalung na iyaro galungnge melo ibalu sesa le abbaungeng masigi. Sisanna iyaro nigi-nigi imang iya toro male isenna. Makkeda maneng ka pakkoro kada he, ko mate ka na paja sangadi mallupai ka, taro na mallupai, nampe wala minni tawaku. Te. Yang buku mallupai ka na, taro ni mallupai ka, pak orang pe nasa wala minni tawaku, na kamatu itu pakai kie. Wakkitaurengngi naseng na, ubagiang maneng iye, naluru matu mate ka pae sangadi tallupai ka, tena ka pada-pada cilakangngi, na iya manrasa-rasai. Iya yasengnge pabbage macca. Engka to tu pabbage leppo. Tapi, isengnge pabbage leppo. Nabbage maneng anakna, depa na mate na masessa, Pak, meni tama rumah sakit, degaga anakna memang musuki. Ini kejadian, Pak. Sampai saya ditelepon itu. Podanni anakna kede, ulireng anak ustaz e. Pole massepe. Biccu itu. Jadi, mattelepon ni anakna, magi, Haji, naseng, dodiki, Mak. Dodiki mi jolo, naseng, di, naseng, dodiki. Kaga sepenting ki, naseng, kasi ada nasuo. Jadi, anakna, oh, nah. Menre na, menre na, iya, anakna, no. Tama kemarae, de ni kasi nulle, sudah ratusan tahun juga umurnya. Kacamata makompo, pakai to pala pendengar, bettuanna pensiun maneng ni. Pensiun dipakkita dan sebagainya. Kani, kani dia tama. Kani ustaz, kani asa tasappai. Katanya ni alaikum, iya na, oi, na mita ni tu assurung biki na. Ih, kak maga ki, nasa pangaja-pangaja itu. Jadi, saya lagi sedih, loh, iya tu kemarin dia tahu, tapi makan di pangaja-pangaja. Mate naseng, iya mua je pura naseng na yallagai. Tuli megi singtureng. Dibilang tadi bahasa aku di pengajian tau lumpuh. Maco aku bilang iya. Lipat dua kali. Makkeda ka magi memang ini, bagi seppi ku ji nabi, bagi na dihukum mati. Makkeda bacana pulang. De tu me pulang makkeda pikku carata mabbagi ku mati ki. Ini juga ini perlu. Maksudnya, ternyata iya lapong tomatoa engka purani kejadian. Nabbagiang memenni waramparang loppo anakna, sekalinna malasai, degaga murusuki. Apa degaga ni mabbere anakna? Iya, cedde dua, iya, cedde dua. Ih, cumi kemana? Secocok ni, putusi Pak Ben. Ini pada apa? Kan itu motor masih. Tabe' i maneng ki hati. Jadi engka pengalaman silo untuk cerita kawa cucu iya. Iya naseng ustaz, maddatu bettu galungnge. Jadi, mulai diubagiang anakku, tapi de' walengngi sertifikatna. Iko yaseng, purani makkeda na iya galung teji, galung teji, sertifikat tadi. Iya mamappunnai mate, Pak. Jadi, waktu memang ni sebelumna mate, Kak. Makkeda mate, Kak, iya tu pakkitulung iya, Ustaz. Aja kamu mana sepuluh bagian, malasa ka paling segedi, tinggal anakku mungkusoki, Kak. Apa engka to gattuji mau ki anak, malah perlu metto. Kita mau apa ko televisi? Telle gara-gara anakna, dua mantarai, nantarai, mana lo ko panti jompo. Alasannya tidak bisa mengurus. Coba Bapak sekalian, nauzubillah. Tennapodo aja napitakki kumalakama pada-pada ini. Masa sehari-hari masyarakat tidak bisa mengurus orang tua? Hanya dua orang. Coba, sementara lo tomatoa dua misi bapak, nulle murusu sampai sekian anaknya. Itulah kelebihan orang tua. Iyaro monri mata siapa sanata. 14 anakna, mate dua, silosi meni. Satu ibu, satu bapak, Pak. Bayangkan, wedding naurusu, napassikola, napanre, naga, anak silosi. Sementara kadang ada anak, 10 orang tak mampu mengurus orang tuanya, hanya dua orang. Ada kasejari, Pak. Engka toro napalettu ni orang tua na ku panti jompo. Ipangajari mujo ko na panti jompo. Kede lahe, bukti yang naseng ko mate wae sengere yang utang pula. Tadi ada cerita, Pak. Coba buka di media sosial itu di HP. Kami tu tu wija malleppang, makkeda ko berarti nangi, makkeda tenrenno, tenrenno ni tu wija, makkeda ka degaga cau itu ko di memang napapolei. Nah, iya tu yang pengen sempajangi, Bu, de wedding wakkeleji, oh, penting sempajangi, de napada sekke, wedding nasekke ki anatta, wedding napuasangi anatta, to, wedding ki nahajia, wedding ki naumrah, tapi sempajangi, de nacucu, makkeda wakkeleji, kenapa de jena puasa sempajang ya? Bisa. Makanya tak buta, makanya tak buta, mani saraini ale kemampuan. Sebelum nasareki Puang Allah Ta'ala, sebelum nasareki pakampung. Tasarimi kita. Yang kedua, aja nabang ale tasarai, tasarai itu, itu mateta. Apa aja tu mate ni bendengi, tania tuntui, masesse itu mate. Niga masuk koe, murusi kita sarai itu tamu tali sumpah masih Puangnge. Aja kamma tu yaleta battu su tapakajaki, engka itu matoa masessa, nengka anakna sarai na de nakenangi salah tu bapak. Ini penting. Sampai ada saya baca di salah satu buku. Iyaro seddi walli pannippi wenni Juma. Abi pannippengngi jokkai ko yase'na kiburu'e. Naita maneng ero pammuninna kiburu'e ro micawa-cawa, tapi engka naruntu ceddi cannung kasi, tuli cannung. Jadi nasaba cannung alelena manjadi perhatiangngi, nadappesi ero. Nah, tadi makkeda, magi tosi idi cannung nengka maneng kita mario-rio macawa-cawa. Makkeda iya naseng engka kasi anakku sare tapi samanna de nengka ningerrang lettu iya wettu. Padanya apa yang terjadi, nakkutana kede kenroi monro tujunna wijatta. Kede engka tokko pasae, sunna pasae mabbalu daging. Walhasil terbangun seorang wali ini, lao wisappai, naruntu tongko sunna pasae mabbalu daging. Natanai. Makkeda, "Idi ga engka tomatoatta mate?" Keda, "Iye." Keda, "De nengka tingarang-tingarang iro." Nasa idi mana tu podanna tingarang. Makkeda, "Iye makkukue tomatoatta e, tabe, cannungngi masessa." Jadi, pikuri pale, keda, "Berusaha kirimkan pahala." Pada hini nangi pakku daging, sininna ro daging melo e nabalu. Yakko engka to mangelli nahalalakengngi, diberikan kepada yang tidak mampu, niatkan pahalanya pada orang tuanya. Malam Jumat berikutnya, ipallippi sinanni wali, naruntu'ni kasi mario-rio macawa-cawa, nasa alhamdulillah, lettu'ni kirimanna wijakku. Iyanatu nassabari idi tau tuewe engka lalenna turungngi to matewe. Iyanatu sabana idi to mate massama-sama. Iya. Nacabanna mate massama-sama ki, pada mega to masessa ko dambe meni. Itu mati massama-sama. Jadi ini tu ditare sara. Jadi kita biasa tanya kalau makkeda, magi na iya lolong atau mate ni, Ustaz? Makkeda ka de nulle milolongi, Pak, mate ni. Jadi ini tutu ini. Yang kedua, magi na lolong atau mate? Nasaba ero tu mate, de'pa gaga lettu, de'pa gaga lettu. Coba makkeda informasi makkeda lettu na suruga, Ustaz. Aja na milolongi, mata lettu ni. Kan de'pa gaga lettu mungkin, Pak. Sekarang masih berada di alam barzah. Yasengnge alam barzah perbatasan. Isi-isi perbatasan. Iya tu alam barzah perbatasan lino sibawa akhirat. Jadi de'pa gaga lettu akhirat, de'pa gaga tama suruga, de'pa gaga tama neraka, de'pa gaga. Okko mami perbatasangnge, nokko ni monro, marejji papparessene, tapi ko lolos ki okko e, aman matteru. Pada tu nanti mapparessa corona to. Itu perbatasangnge. Jadi ero wettu e masa corona, engka na lo cabbengngi. Wah, nape perbatasan ha? Supir sibawa sitra pokokna ero elungnge, tahan tu. Tapi ya, supir mana maccarita, apa matinro ka? Ini periksa gitu, nangis, ada boleh, masa makkeda kan, ibu. Cillingi, kalau masih itu Puang Allah Ta'ala dulu, iya. Nah, jalan sama timur. Asli kapang pejabat, pada tu bicik ni. Tahu, lulus di perusahaan itu. Nah, sekali tama si kota e, pada si situ, si minggu 2 tahun. Corona. Makkeda Pak Sopir, sudah diperiksa, Pak, di perbatasan. Tapi makkeda guru pemeriksa, lewat, aman. Kan perlu diperiksa perbatasan. Jadi, na aman di perbatasan, Pak, matteru aman itu, matteru. Lettu makkukue aman, aman. Pura diperiksa perbatasan. Jadi engka metto yaseng masalah situ begitu. Seterusnya, saya diundang ceramah ke Papua waktu itu. Makkeda pattelepong e, cucu tu ingat Ustaz. Iya, tu lo kami cucu ingat. Sini kami cucu ingat. Jadi, begini, maka iya kami cucu ingat kude lo. Jadi, juru beliau bicara Ustaz. Jadi promosi. Ustaz, aman. Jokka na tu. Jadi, jadi kali itu dia cucu ingat e. Sama. Ya, jokka na apa sih? Ah, iyaro yaseng pada to aga-aga syafaat. Tappa biasa syafaat. Iya ko pole syafaatna Puang Allah, Nabitta matu sarimunrinna Puang Allah Ta'ala. De'gaga aman. Iya, ini perlu dipersiapkan. Ipurennu termasuk syafaatna lima lebih Nabitta, perbanyak membaca salawat. Jadi tabe, talai sara to mateta, ilolongengngi, tassidekkangngi, tassidekkangngi to. Ke masigi takkuruki. Ada na bangsa tetap pertama. Pertama tega senna indo'ta, ambo'ta, ero matewe, Pak. Apa iya kan, kasi de' nengka massidekkai, jadi ana'na mani wedding massidekkangngi. Makkuiro persoalanna. Apalagi tomatoatta riolo balaga masigi. De' najokka mana idi, weh, pura makke, Pak, kuttuki massuba, sideppe-deppe masigi. To mamoto to Makassar, kenapa? Te karena masigi. Makanya diupagguruki. Iya ko tolloi passiddi masigi, aja tasalaini pole tappura massumbang, asal temuni ke parikanto namo mani 10 sebbu. Iya ko to massumbang 10 sebbu, niakengngi, Puang, 5 sebbu indokku, ambokku, almarhum, almarhumah. Jadi lolongeng to indo'ta 5 sebbu, engka to lolongeng idi, jokka sigi, engka si masigi udah lepa. Aja tasalaini, mau 5 sebbu, Puang, 5 sebbu sumbangekku, 50 persen kasi untuk itu motokku yang dua. Aga kelebihanna? Sininna masigi pura onroi massumbang selama onroi makkasiwiang, maka semua pahalanya mengalir untuk orang tuata, engka to lokkoe. Yang paling hebat, siaga masigi yonroi massidekka, semua menjadi saksi nanti di hadapan Allah. Saksi untuk siapa? Saksi untuk orang tuata nasaba engka ana'na male sara, dan saksi untuk kita. Yang paling hebat lagi, yakko engka wija tuli male sara panyameng-nyamengngi dua pajajianna, imma mate ni yaregi to mopi, de tamate ko de napuraki napanyameng-nyameng Puang Allah Ta'ala. Ini keyakinan. Silakan coba. Iya, nengka tu tuli berusaha panyameng-nyameng itu membahagiakan orang tua, apa kata Nabi? Ridallah fi ridal walidain. Iya tu riona Puangnge, taggattungngi riona tomatoae. Jadi, riona Puangnge, taggattungngi riona tomatoae. Aga bettuanna? Samanna sikongsi Subhanahu wa Ta'ala akan juga ridho dengan anakta. Tapi yakko engka tomatoa, sukkullah fi sukti walidai, caina Puangnge takkattuni caina duai tomatoa. Makanya engka pura makkutana, makkeda magi sassi anakku, siapa aja metta. Makkeda ka iyaro ko kaciri ata, aga tagora na sembarang mupudangi ka iyaro tu pakkui. Sembarang tapudangi, jadi aja ni kapudangi anakta nu maja, makkututu murkana Puangnge lokko anakta. Jadi pekkuri bale, anakku dewa cemmi kaciri, tapi pakanjaki bageta mabbicara. Aja na sembarang pudangi anak asu, anak aja, sale mulai, leppo tu mati. Hati-hati. Tapi pekko pale, engka paddoanna pagguru gurutta, iya ko iceri, dijai paccoi, makkeda, Allahu yahdi, tennapodo rekko patunjuk Puang Allah Ta'ala. Sambil iceri, ipudangi baca, iya mani ceri we, itakko, ai, cacca mana Puang Allah Ta'ala itu. Allahu yahdi, tennapodo narekko patunjuk Puang Allah Ta'ala. Iya, apa maderri itu, melo maneng itu tu mati mikir apa madeceng pasti. Oleh karena itu saya minta maaf, di guruki, makkeda yakko engka tau tuli mario pacaddi tomatoanna, de tamate ko de napolaki napacaddi tomatoanna. Mudah-mudahan ini menjadi berkah buat kita semua. Sehingga insya Allah inti yang kami sampaikan adalah tali sana aleta, tala sesa tomateta, pakanjaki ibadata, urusu sedekata, urusu agamana Puang Allah Ta'ala, urusu masigi Puang Allah Ta'ala, naurusu toi pakkelata Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mari kita tutup dengan pembacaan Al-Quran. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحمد لله رب العالمين، يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مباركا وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله عليه وسلم. الحمد لله رب العالمين ببركة الفاتحة. الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.